BJP Langhin Mandal Committee pen mass joining a-program kapadopon. Kedamtang Paipai niphai 29 arni lakha 13 Langhin constituency arlo Langhin ahithi along mass joining a-program kapadopon. Sunil Boro pen kacharipon amei along Sarthe Rongpi, Langhin BJP Mandal Committee achunbang pensi aluhi pachinipon lapen mei alamthe than pajirmipon. Bangso amei along aluhi sarpo aman pen nangchetongdun Karbi Anglong Autonomous Council CEM Tuliram Ronghang, aluhi aman pen kachetongdun MLA Bidya Sing Engleng, MLA Dorsing Ronghang, MP Horen Sing Bey, Langhin constituency local MAC mate EM Tarendra Brahma lapen Langhin constituency angkang police station team klembangphu, klembangphi atum chetongdun pen mei ardi pidun rintilo. Bangso amei along kachepa-okdun lake Congress, ASDC, APHLC, CPMIL, ABSU pen kadokave pangrum pen bang 134 an amuluk BJP rat chari asong along chingbedunlo. Bangso amei along kadokave bang suri sose arat atum chetongdunsi mei ardi pidunlo. Lapen bangso amei ingsamjin pensi pachunpon pamelo pusi nelitum apherangke Phuloni pen Mirjeng Hanse, Sahem along birta nangpali. নীতিৰে পালন কৰা মুখ্যমন্ত্ৰী ডক্টৰ হিমন্ত বিশ্ব শৰ্মাৰ নেতৃত্বত আৰু লগতে ভৱেশ কলিতাৰ নেতৃত্বত তেওঁলোকে ভাৰতীয় জনতা পাৰ্টীৰ নীতি আদৰ্শ ভাৰতীয়কৰণ তেওঁলোকে আজি ভাৰতীয় জনতা ছাৰ, আজি কি কি পাৰ্টি যোগদান কৰিছে ছাৰ? আজি কি কি পাৰ্টি যোগদান কৰিছে আমাৰ? আজি যোগদান কৰিছে APHLC আৰু লগতে APHLC আৰু কংগ্ৰেছ। ছাৰ, এইখিনিতে হাওৰাঘাট সমষ্টিত বহুত দুৰ্নীতিৰ কথা ওলাইছে ছাৰ, আৰু ধনসিং ৰংপি ছাৰৰ নামটো ওলাইছে হাওৰাঘাট সমষ্টিত। আপুনি এজন কাৰ্বি আংলং ডিষ্ট্ৰিক্টৰ চিফ হিচাপে কি ক'ব বিচাৰে ছাৰ? হাওৰাঘাট সমষ্টিত বহুতো দুৰ্নীতিৰ কথা ফাদিল হৈছে। যিজনে দুৰ্নীতি যদি প্ৰমাণ যদি আছে, আমি তেখেতক আইনৰ ব্যৱস্থা লওক, কাকো ৰেহাই দিয়া নহ'ব। আমি এতিয়া কাৰ্বি আংলং অট'নমাছ কাউন্সিলৰ তৰফৰ পৰা কৰি আছে, অতি সোনকালে আমি ব্যৱস্থা কৰিম। আগত BDC চেয়াৰমেনটো আমি ৰেহাই দিয়া নাই, আমি থানালৈকে প্ৰেৰণ কৰা হৈছে, জেললৈকে প্ৰেৰণ কৰা হৈছে। দুৰ্নীতি কোনোবা হৈছে, তেওঁ মানে BDC পৰা হস্তক্ষেপ কৰি মানে ছাৰ, সম্পূৰ্ণ তথ্য থাকিলে আপুনি একশ্যন ল'ব নহয়? একশ্যন ল'ব। Thank you, sir.